So we're going to talk about marriage in the modern world. Marriage is a long historical institution where a man and a woman will make a legal commitment enforceable by law and promise to spend their lives together. But in the West, this is looking less popular and less favorable to people who want more freedom. They may still want to have a relationship with a man or a woman, but they want also to have freedom to pursue their career, have their own lives. So do you think that in the modern world marriage is still a viable institution? ผมคิดว่าการแต่งงานยังเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเหมือนเป็นการให้คำสัญญาหรือคำมั่นว่าจะอยู่ด้วยกันมีหลักประกันที่แน่นอนว่าคนสองคนจะอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันในทุกๆด้านของชีวิตถ้าเราคิดว่าการแต่งงานเป็นสิ่งที่ยังไม่จำเป็นนั่นก็หมายถึงว่าบางทีเราอาจจะแค่อยู่ด้วยกันอีกสักพักหนึ่งก็แยกจากกันไปแต่การแต่งงานหมายถึงว่าเราได้เลือกคนคนหนึ่งที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกันและไม่แยกจากกันไม่ว่าจะยามทุกข์หรือสุข You're saying that it's important because we make a promise to each other to always look after each other, care for each other, whether we are happy or unhappy. This is certainly the traditional view of marriage, seen as a firm and stable institution which is reliable and particularly good for bringing up children who want a stable and permanent environment. I think many people can see the value of what you are saying, but also many people might think, well, is it really practical and best for one's life to commit oneself to a relationship with one person for your whole life? Some people are worried about getting bored, or maybe more importantly that they may change, but the circumstances of their relationship will keep them trapped within a situation which may not allow for change. การแต่งงานอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะยับยั้งให้เราไม่พัฒนาตัวเองเพราะว่าการที่เรามีชีวิตคู่อย่างแน่นอนอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราไม่ได้พัฒนาตัวเองไปสู่ด้านใหม่ๆอย่างที่ควรจะเป็นเพราะว่าการที่เราจะแต่งงานนั้นก็มีคู่ครองที่อยู่ด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันดูทีวีอ่านหนังสือไปกินข้าวการที่มีชีวิตอย่างนี้ก็ทำให้เราไม่ได้ทำอย่างอื่นหรือทำสิ่งที่ควรจะทำอย่างอื่นในการพัฒนาตัวเองถ้าเราสมมุติว่าเราไม่ได้แต่งงานเราก็อาจจะมีโอกาสในการหาหนทางในการพัฒนาตัวเองหาสิ่งที่สนใจหรือทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากกว่านี้ Well, that sounds like you are agreeing with me, which wasn't what I thought you originally said. You're agreeing with me that being in a long-term relationship can prevent you from developing, but maybe people don't want to change. Maybe people want a routine and they want to stay the same every day. What's your opinion about this? I'm 62 now, so I have seen many changes in my life, including moving to a totally new country, culture and environment. So I am a person who has really embraced change, but maybe people don't want this.
Do you think people are happy to do the same thing every day, sleep in the same bed with the same person for 20, 30, 40, 50 years, eat at the same time? What do you think? ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คงขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลบางคนอาจจะมีคนที่รักอยู่แล้วพอใจสิ่งที่มีอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนแต่บางคนก็อาจจะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่าถ้าได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นสำหรับบางคนถ้าได้เปลี่ยนถ้าได้ลองเปลี่ยนแล้วก็อาจจะเห็นได้ชัดขึ้นว่าถ้าเราลองเปลี่ยนดูเราก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตมากกว่า I think you're saying that people have a tendency for routine and doing the same thing all the time. They don't really like change, but sometimes they change because there is some emergency or difficult situation in their lives. Perhaps this is true. Perhaps people only really change when there is some catastrophe or extremely difficult situation, such as death, losing a job, divorce. These are the things which can totally change your life. Like that story, Eat, Pray, Love. Have you seen the movie Eat, Pray, Love? Personally, I think it's a terrible story, but in the story, a woman, a New Yorker, finds that her life has some serious problems, I think including a breakup with her husband. So she gives up her job and goes off traveling around the world for a year and lives in different countries having different experiences, which became a very successful novel and movie starring Julia Roberts. But I guess most of the people sitting at home reading the book or watching the movie have very routine lives and do not suddenly decide to wander off around the world. Maybe they enjoy this kind of story because it is so different from what they normally do. So I think maybe we can conclude that human beings have a tendency to move into routine and stability. There is something maybe biological in our nature which leads us to pretty much do the same thing every day. We want to sleep in the same bed. We want to eat at the same time. We want to talk with familiar people. I guess from the survival of the species point of view, from a Darwinian point of view, this makes sense. Routine is safer than change. So there may be something genetic in our nature which makes us creatures of habit rather than adventurers. Although having said that, marriage is an institution created by human beings and only a relatively recent institution, maybe only a few hundred years. In the past, people did not get married. They may have lived their lives in close proximity, but there was not a legal agreement called marriage. In fact, there was probably not even paper to write this legal agreement on. But the routines of relationship may have revolved around activities such as cooking, looking after the children, hunting and farming, where a man and a woman may have found it practical and more efficient to work together as a team rather than totally separately. However, human beings in the modern world have much more safety and freedom than they had in historic times, when they may have been threatened by
war or dangerous animals or natural disasters. Nowadays, it's quite possible for someone to create security in their lives without the necessity of having other people as close partners. A woman, for example, can have a successful career. She can choose to have children or not, but she does not have to be dependent upon a man, as women have had throughout most of history. So in the modern era, we have new opportunities which we did not have in the past, and people can choose a greater level of freedom if they wish. We don't have to be constricted by behavior which was created in times very different from today. ผมคิดว่าทุกวันนี้หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทมากขึ้นผู้หญิงส่วนในที่ทำงานก็สามารถขึ้นถึงระดับผู้บริหารระดับสูงขององค์กรก็เลยเป็นตัวสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งผู้ชายเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาด้วยความก้าวหน้าทางอาชีพการงานหรือการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่มีมากขึ้นทำให้ผู้หญิงหลายคนอาจจะคิดว่าการแต่งงานก็ไม่จำเป็นเสมอไปไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ชายในการหาเลี้ยงชีวิตต่อไปสิ่งนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าทำให้อัตราการแต่งงานหรืออัตราการเกิดในทุกวันนี้ก็ลดน้อยลงและสังคมก็เริ่มเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุเพราะว่าการแต่งงานอาจจะลดน้อยลงอัตราการมีลูกลดน้อยลงผู้หญิงก็เริ่มพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น So I think we are concluding that in the modern age, marriage may not be the best choice for everyone. Marriage is an institution which developed at a time when it was really useful for men, women and children. But in the modern world, where people can have careers, independent lives, they really need to think carefully about whether marriage is the best choice for them, especially in the case of women who nowadays have many opportunities to pursue careers without the help of men or the necessity of having children.